Mangkuralang puniki. Pun sadia puniki. Jagi nyanggra kawisésan Ratu Ida Dané, pamekas ring jagat Sambian minangka wénten tréak sané bajang-bajang puniki. Mangkin sampun mangkin uning minab Ratu pantes dadi sampian mas nika paling tegeh unang titiang Ratu mangkin. Jak centongan ngedéng karirian Ratu lo pangsen kumis nyempal jénggol ke lantang. Siang ada apa itu? Sangih saling duwéné beruntung dadi awas titiang. Oke. Makejang mangulu. Bawah niki sampun patut tedunan mangkin. Oh, margiang Pulo Bali né. Tedunan layuan tedunan. Mangda mamargi. Titiang taler nunas ring paring pecalang, baga pecalang, mangda ngatur kramané. Pinunas titiang mangdané sami mamargi antar. Titiang nglungsur lunga, sané siosan alit-alit mangda. Titiang nunas sané wénten budaya Ampelar, niki sampun sareng munggah ring podium. Matur suksma titiang puniki ring Sekangklung sampun prasida punika ngandini inggihan pinunas titiang puniki. Ratu Ida Dané sareng sami puniki. Sané sampun wayakti sangkaning nekeng tuas puniki. Ratu Ida Dané nangkil pedek ring ajeng gumantina sareng sami punika wantah matetujon. Jaga ngrastiti bakti, ngrastiti widi, ngrastiti déwa, gumantina mangda polih sané kabaos karahayuan jagat, dirgahayu lan dirgayusa. Inggih. Sadurung titiang matur-atur ring Ratu Ida Dané sareng sami ngiring riinan dumun antuk ngastiti bakti majeng ring Ida Batara Batari sané kantun punika nyejer ring Pura Kahyangan Jagat, ring Pura Kahyangan Hyang Api. Nah, kapertama puniki, sadurung iraga jagi nunas ica ring upadan Ida Batara, pamekas ring Iratu Sang Maraga Sulinggih, Iratu Sang Maraga Dwijati, sané wiakti banget suciang titiang puniki. Taler Iratu pinaka jan banggul Ida Batara sami puniki. Iratu Sang Maraga Ekajati sané wiakti banget baktinin titiang. Taler Raka Rai panjak dambuk Ida Batara sareng sami puniki sané wiakti banget tresna sihin titiang puniki. Nunas ica punapi mangda prasida ngamangguhang kaslametan sareng sami. Ngiring riin dumun ngaturang panganjali umat, gumantiné mangda prasida napi punika sané jagi kaodar, napi punika sané jagi atur uningayang titiang, mangda prasida mangguhang sida sidaning don antuk ngucap. Gumantiné mangda prasida kadi napi wastan banjar duéné punika. Banjar duéné mawasta Sampiang punika. Yén tan iwang antuk titiang ngepah napi punika sané kabaos Sampiang, kalih aksarané punika wantah aksara suci. Titiang angob punika ring para juru duéné, rikalaning nyanggra, rikalaning nata nitining wénten puniki ngamargiang puja walin Ida Batara, wiakti jak nganutin tata titining aksara, nganutin tata titining paribasa, titiang saking Sanggar Sudamala matur parem suksma banget puniki. Majeng ring para juru désa Banjar Adat Sampiang puniki. Nah, ping kalih raris nyanggra punika inggihan puja walin Ida Batara sané mapejeng, sané maparab wantah Pura Kahyangan Jagat Hyang Api. Wiakti nyambung puniki, Sampiang Pura Hyang Api puniki. Ampura yén kaminab titiang malih jebos singsal antuk titiang midartayang inggihan indik kawéntenan Pura Kahyangan Hyang Api puniki. Hyang Api punika taler kalih aksarané. Hyang lan Api. Hyang punika napi? Hyang punika wantah déwa, Api punika wantah Brahma. Yén ten iwang minab antuk titiang midartayang minaban titiang puniki, iriki minab Ida tabé pukulun Ida Sang Hyang Brahma malingga malinggi iriki ring Pura Kahyangan Hyang Api. Duaning puniki sané kabaos Pura Hyang Api punika, Ida Sang Hyang Brahma tuah sebagai pencipta. Yén ten iwang antuk titiang narka, yén ten iwang antuk titiang matur, minaban titiang sadéréng wénten jagat Gianyar puniki, niki sampun wénten kapertama Pura Kahyangan Hyang Api. Nah, duaning Ida sebagai pencipta iriki ring kahyangan pamekas ring sajebag jagat Gianyar lan Bali khususnya puniki. Ngiring mangkin tincapang dreda bakti duéné antuk napi, antuk palaksana, antuk kayun, antuk raos, wak kaya lan manah, antuk dasar masrada, antuk pasa kalawaning ja. Pasajané anggon iraga dasar, tatkalaning iraga nata niti nyumat, tatkalaning iraga nyanggra puja wali Ida Batara. Nah, duaning kadi sapunika raris, tatkalaning punika ngamargiang puja wali Ida Batara mangkin, mangda wénten taler pangrerena, mangda wénten taler ilén-ilén, gumantiné, mangda wénten ngajak, mangda wénten ngiring, mabligbagan, magendu wirasa puniki, pang tan bes payah iratu dané jeg tiap hari magadang manten. Nah, mangkin raris ngamargiang puniki sané kabaos pangrerena, pangrerenané puniki wantah Iléng-iléng marupa panyalon narangan. Nah, titiang kidek midartayang punika, napi punika panyalon narangan, napi punika sané kabaos calon narang punika. Mangda nyén nénten Ratu Ida Dané sareng sami kablinger punika, napi punika sané kabaos calon narang. Ketah anak maosang punika calon narang, calon punika bakal, arang punika api, arang punika abu. Calon punika wantah Ida Sang Hyang Brahma, arang punika wantah Ida Sang Hyang Wisnu. Wisnu mulih ka Brahma manunggal madadi bosira winduning aksara, ia tika calon narang kinarani. Iraga ngamargiang tata titi ring rikalaning raga. Wénten kauripan di kereng mercapada, wénten punika sané kabaos swadarma. Swadarmané punika tetiga punika bacangané. Asiki punika wénten swadarma amacula punika. Sané kabaos darma amacula wantah ipun iputani sané prasida punika nyata nitihang ring carik punika. Kalih raris wénten darmaning gegambuhan. Darmaning gegambuhan punika wantah punika sané ngamargiang seni, seniman punika. Tetiga raris wénten darmaning kawisésan. Darmaning kawisésan niki kalih puniki. Asiki wénten darmaning kawisésan kapangiwan, kalih wénten panengen punika. Sané panengen punika wantah Ida Sang Hyang Wisnu, sané kapangiwan punika wantah Ida Sang Hyang Brahma puniki. Witnyané metu saking Ida Sang Hyang Dasaksara, karingkes Ida Sang Hyang Dasaksara manadi puja Sang Ongkara ngadeg kalawan Ongkara nyungsang. Yén ngadegang aksarané nika sané kabaos panengen, yén sungsang aksarané nika sané kabaos kapangiwan. Tunggalang malih raris niki. Rwa punika, raris punika winduning aksara, kénten. Nah, nika mangkin ring winduning aksarané puniki ngiring iraga jakti-jakti ngrastiti widi, ngrastiti bakti ring ajeng Ida Batara, gumantiné jaga nunas karahayuan jagat. Wusan iraga lakar madué kayun dengki, madué kayun iri, duleg tekéning pisaga, duleg tekéning rerama, duleg tekéning adi. Punika sané kabaos aji kapangiwan punika. Gumantiné nika wantah pangléakan. Pangléakan punika wantah lénga kapining aksara. Yén iraga lénga tekéning aksara punika, aksara punika wantah merta, engsap raga tekéning merta, pang sing pianak ngeling jumah kandén lantas timun gulung menengen. Bangkén cicing di jalané kandén lantas nangkil loloh banget. Engsap raga tekéning aksara nika metu sané kabaos pangiwan. Nah, duaning pinunas punika kadi punika, yén jati-jati Ratu puniki jagi ngamargiang. Napi wastané kantun seneng iri ring timpal, duleg iri ring timpal. Béh, Ratu né jabat kepungu di undang-undang, bener. Béh, Ratu. Apa ketekananné, Mbak? Nggih. Énten pinunas puniki saking prajuru dué, saking pedalang dué. Ampura pepangan niki. Boya titiang jagi pintelan. Yén jati Ratu Ida Dané, utaminyané sané seneng ngamargiang aji kapangiwan pangléakan punika, mangda nénten balu pangléakan Ratu Ida Dané sareng sami niki, pamekas sareng jagat sampian mangkin sampun centokan, édéngan kawisésan Ratu mangkin sanget calon luwih. Aji Ngurah Mangkuralang puniki. Pun sadia puniki. Jagi nyanggra kawisésan Ratu Ida Dané, pamekas ring jagat sampian minab wénten léak sané bajang-bajang puniki. Léak sané maras bisa dadi raksasa gundul. Mriki Ngurah Mangkuralang. Wénten pinunas titiang puniki, Ratu Ida Dané. Yén sekondén tingkatan pangliakan Ratu sia, nah diolas saja nampun mapatian, mental Ratu Ida Dané. Yakin jangan dulu. Mangkin sampun édéngan karirian Ratu Ida Dané sareng sami riki, pamekas ring jagat Sampiang, sangguan sangin, sangguan kawan, pun pamekas puniki. Sajebat jagat Gianyar, léak jagat Gianyar mangkin, kentokan mangkin. Karirian Ratu Ida Dané sareng sami niki. Titiang Ngurah Mangkudalang, Aji Ngurah Mangkudalang samirana, misadia jagi matetenong ring Ratu. Oh, sing Ratu lakar gelar gelur di dalané, gelar gelur di gang-gang puniki. Niki sampun édéngan mangkin. Yén ten prasida mangkin, bénjang titiang malih ngayah reringit panyalonarangan. Minab titiang mangkin Ratu Ida Dané ten maha ring titiang ngayah. Jak bénjang sangis calon ngurang. Mangkin sampun mangkin uning minab Ratu batas dadi sampian mas nika paling tegeh undang titiang Ratu mangkin. Jak kentokan édéngan karirian Ratu lo pangsen kumis nyempang jénggol ke lantar. Sing ada apa itu? Nah, diolah titiang nunas niki masukan akéh pasan liusan pangundang-pangundangan niki. Diolah sampun tiang campur niki. Ya kayang Ratu Ida Dané sareng sami, kentokan kalian Ratu ni. Titiang pada jebos, tan mrasida antuk niki pastika kanyidang. Ring Pamulang Agung, ring Sentra Babajangan, titiang nyanggra Ratu. Lurus. Yén kaminang mangkin tan mrasida, kadi atur titiang wau ring Ratu Ida Dané sareng sami, bénjang puniki sangis saling duéné punika ngadi olas titiang. Dos dadi manut ring tata titiang Sang Hyang Aji Tatra Gama. Ngiring bénjang kentokan malih. Inggih. Inggih kadi punika dumun. Mangda nénten panjang titiang matur puniki. Akéh titiang matur, akéh iwang yang berikut. Inggih puput titiang antuk pangarusanti. Om. Atur pakéling titiang ring alit-alit panyandang. Mangda alon-alon malih buat suar. Ale, ale.